Valvular heart disease. One of the common subject, very important subject we going to talk about today. طبعا يا شباب، تعرفون valvular heart disease يعني one of the relatively common diseases in the population and important to focus on as the modalities of presentation, treatment and therapeutic option varied. This disease is quite common, so we are going to split the subject into spectrum. Today we are going to talk about the rheumatic fever and infective endocarditis. That is the infectious aspect of the subject. And the next lecture, إن شاء الله, we are going to talk about valvular heart disease per se. Okay. بعد اذنكم ثواني شباب، بس دا اشوف التليفون. Of valve disease. Generally speaking of the disease, يعني valvular heart disease, you know the valve disease may be affected by many disease process. Valve may be degenerative diseases with aging. يعني مثلا تشوف انه انسان، يعني لما هوايه population لما تجي تسمع ال heart مالتهم، هم was previously healthy wealthy, but because of the aging there will be some disease process within the valve because of aging that is called degenerative diseases. Some valves are prone to their develop obstruction toward the flow and sometimes narrowing, sometimes regurgitation and so on. Okay, and the presentation differs and varied according to this disease involvement. يعني some valvular heart disease discovered accidentally during routine physical examination and they have no symptoms. And some diseases, valvular heart disease, can present acutely with acute severe shortness of breath and sometimes in acute severe heart failure. Predisposition for valvular heart disease may be genetically determined. Okay, sometimes rheumatic valvular involvement and sometimes other disease process. Generally speaking, so ك general principle about the valvular heart disease، مثلا ال valve regurgitation اللي يكون عندي على سبيل المثال، مثل ايش؟ منو بباله في ال disease يسوي لي valvular regurgitation؟ Anybody? Any disease? Hyperobstructive cardiomyopathy. ال hypertrophied obstructive cardiomyopathy شو يسوي؟ Which regurg? Which valve? Aortic regurg. عادة يسوي mitral regurg. ليش aortic regurg؟ Mitral regurg ممكن، yes. Generally speaking، ال valve regurg ممكن يكون congenital وممكن يكون acquired. Congenital يعني diseases مثل ليش؟ تعرفون مثلا على سبيل المثال عندنا ال bicuspid aortic valve. All the valves are tricuspid with the exception of the mitral valve that is bicuspid. عادة ال bicuspid aortic valve, one third remain يعني unchanged throughout the life, one third go for aortic stenosis and one third go for aortic regurg, for example. هذا ك example على ال congenital. ال mitral valve prolapse is a commonest condition of mitral regurg. It is the commonest condition of mitral regurg. That is ال mitral valve prolapse. It is the commonest condition of mitral regurg and the most common cause that cause mitral regurg is mitral valve prolapse. It is a congenital condition. Other disease process that acquired: acute rheumatic fever can cause Most commonly to cause يعني mitral regurg، اخذناها قريبا مؤخرا. Mitral valve prolapse. Prolapse. لا، بعد mitral prolapse بعد ما اخذنا. ال condition اللي اخذناه، مو قلنا بال acute complication of acute myocardial infarction؟ لا دكتور، ما وصلنا هيك مستوى. لا دكتور، بعدنا اخر شيء قلنا لل شو اسمه hyperobstructive cardiomyopathy. لا، اخذناه، مو اخذنا ال my دكتور، اخذنا شو اسمه ال rheumatic fever يعني ك causes. لا، ايش بيكم؟ مو اخذنا بال acute coronary syndrome ال MI، myocardial infarction، اخذناه ولا لا؟ ايه، اخذناها. لا دكتور، صحيح. اي، مو اخذنا mechanical complication يعني chordae tendineae rupture causing of acute mitral regurg ك mechanical complication؟ مو قلنا ممكن يصير pansystolic murmur، VSD او mitral regurg، صح لو لا؟ صحيح دكتور. يعني معقولة ما حد يتذكر ولا واحد؟ على العموم، right now we are going to talk about acute rheumatic fever. لا، انا على اساس اسوي لكم هسه امتحان بال acute coronary syndrome. Okay. We are talking about acute rheumatic fever. Okay. Rheumatic fever affect usually children and young adults between the age of 5 to 15 years. Okay. Right now we are يعني little to face a cases of rheumatic fever. The incidence is declining, especially in Western countries. من يعرف ليش بعد ما نشوف rheumatic fever شباب؟ منو عنده فكرة؟ يعني rough idea. دكتور، يمكن antibiotic consumption. Yes, because of the يعني abuse of antibiotic, right now we are يعني little to face a cases of rheumatic fever. While before it was, especially in يعني our areas, in our countries, quite common. That disease was quite common in our يعني areas. And rheumatic fever, one of the most common causes of acute of mitral stenosis. Pathogenesis: this infection and this condition will trigger an immune mediated delayed response for a specific strain of group A streptococci. يعني اللي يصير شنو؟ ال pathogenesis اللي يصير بها نوع من ال immune system، it is a cross reaction immune system, immune mediated delay response، يعني يصير ال antibodies مالتنا تجي على ال antigen مال group A beta hemolytic streptococci، فبدل من تضرب البكتيريا تجي تضرب ال valve، لان اكو structural similarity between the membrane protein of that bacteria and cardiac myosin. ال antibodies produce يعني against streptococcal antigen will cause inflammation within the myocardium, sometimes endocardium and pericardium, as well as it also affect the joints and the skin. Histologically speaking, fibrinoid degeneration is seen in the collagen of connective tissue. Ascof nodule, pathologically, Ascof nodule are pathogenic and occur only in the heart. هاي ال Ascof nodule هي عبارة عن fibrinoid degeneration that include inflammatory يعني materials occur in the heart and composed of multinucleated giant cells surrounded by macrophage and T lymphocyte, and usually not seen acutely but all seen in subacute and chronic cases of rheumatic fever. يعني شنو هذا ككلام pathologically؟ الفكرة شنو؟ انه هو الموضوع عبارة عن cross reaction. It is not a true infection of the heart, but it is an inflammatory response within the heart, usually affect the endocardium, sometimes the myocardium, and sometimes also the pericardium. اللي يصير شنو؟ اللي يصير انه ال immune system مالتنا. يطلع فد antibodies، المفروض هاي ال antibodies attack the beta hemolytic streptococci. هو هلا هذا ال antibodies direct and directed against the valve, our valve, joints, skin and so on due to cross reaction. يعني اكو خطا بال immunity، السبب مالته اكو structural similarity between the bacteria and our tissues, especially the heart and the skin and the joints. فلهذا بال rheumatic fever تشوفون انه اكو criteria، يصير عندنا heart involvement، يصير عندنا joint involvement، ويصير عندنا sometimes also skin involvement. Clinically, clinical presentation, rheumatic fever مثل ما اتفقنا يا شباب it is multisystemic disease presented with يعني general يعني inflammatory symptoms like fever, anorexia, lethargy. Usually it is 2 to 3 weeks after the streptococcal pharyngitis. عادة ال patient يعني قسم من عندهم ينطيك history of 2 to 3 weeks of episode of upper respiratory tract infection, and usually it is pharyngitis. So the history of sore throat usually يعني not all the times is documented. قسم denies the history or didn't remember. Okay, او تجي episode of the sore throat and pharyngitis mild that is not announced the patient. Arthritis occur in about 75% of patients. Other features include يعني نسميها erythema marginatum, subcutaneous nodule لان قلنا ال skin also affected, carditis, and sometimes neurological changes. And that neurological changes usually delay after the acute attack for about 6 months. يعني ال neurological manifestation ما تجينا acutely، تجي ورا 6 months من ال attacks of acute rheumatic fever. ال criteria is usually using the revised Jones criteria. يعني عندنا criteria for the diagnosis, to establish the diagnosis of acute rheumatic fever based on two major criteria or one major criteria plus two minor manifestation. هسه راح ناخذ هاي ال criteria بالتفصيل. Along all these criteria based on the evidence of recent streptococcal infection. حتى prove the presence of recent streptococcal infection، عندي راح يكون اما positive culture for يعني for preceding streptococcal infection، او sometimes نستخدم ال antigen, streptococcal antigen. يعني ما مو اجي اي اطبق criteria وانا ما عندي evidence of streptococcal infection. فاول شيء قبل ان اقول criteria يكون عندي clear evidence of recent streptococcal infection proved by either streptococcal antigen positive، او انه anti streptolysin O titer positive، او يكون عندي culture positive. يعني اريد لي microbiological evidence of recent streptococcal infection plus these criteria. These criteria are, we have five major criteria and 5, 6 minor criteria. عادة حتى اقول ال diagnosis of acute rheumatic fever established and done، يكون عندي اما two major criteria بوحدهم او one major criteria plus two minor criteria. هاي ال Jones يعني criteria. ال major criteria include carditis, polyarthritis, chorea يعني neurological involvement، عادة نسميها Sydenham chorea, erythema marginatum, rash يكون بشكل حلقات عادة على trunk, rarely to occur، بس but if it occurs it usually one of the major criteria, and subcutaneous nodule over the bones on tendons. Okay، راح ناخذ تفصيل عن هذول ال criteria، كل واحد ومواصفاته شلون راح يكون. بالنسبه لل carditis، ال carditis مثل ما اتفقنا شباب ممكن تكون endocarditis، ممكن تكون myocarditis، ممكن تكون pericarditis, and sometimes pancarditis sometimes. Pancarditis. Okay. ال carditis ك cardiac involvement، كل ما يكون the earlier the age، the more common the involvement. يعني مثلا بال rheumatic fever مو بالضرورة يكون عندي carditis، قد تغيب ال carditis، لكن اذا يعني بال infancy وال early childhood، ال chance مالتها كلش عالي يعني يصير carditis. كل ما نتقدم بال age، يعني مثلا على سبيل المثال at the age of يعني 3 years، a chance of carditis in acute rheumatic fever is 90%، while this chance decrease in 30% at the age of 15 years. عرفنا شلون؟ واضحة النقطة يا شباب؟ واضحة شباب هاي النقطة؟ دكتور، يعني with increasing age يقلل ال chance مال ال carditis؟ Yes، بال age، مثلا على سبيل المثال بال age of 3 years، بال 3 years ال chance مال ال carditis in case of acute rheumatic fever is 90%، while at the age of 15 years just 30%. يعني كل ما نتقدم بالعمر، كل ما انه ال chance مال ال carditis يصير كلش قليل، okay؟ Okay دكتور. عادة وهاي ال carditis يا شباب، ال presentation مالتها مثل ما قلت لكم، sometimes it is endocarditis، sometimes it is myocarditis، sometimes it is pericarditis، and sometimes pancarditis. من يجوني endocarditis، عادة من نقول endocarditis، ال endocardium نقصد به ال valve. من نقول endocarditis نقصد بها ال valve. Okay، ال valve. فعاده ال presentation يكون ال patient with acute breathlessness. من يكون ال involvement myocarditis، ال muscle is going to be affected. Okay، من يصير ال muscle affected، عادة ال patient presented with failure symptoms، تمام؟ Failure symptoms، heart failure symptoms، يعني مثلا palpitation، dyspnea on exertion، sometimes chest pain، and so on. من تكون pericarditis involvement، عادة يجي ال patient with pleuritic pericardial pain and sometimes pericardial effusion and sometimes even tamponade. Okay شباب؟ دكتور، ال dyspnea بيا involvement راح تكون؟ يعني راح يكون ممكن بكلهم، بس عادة اكثر شيء بال endocardial involvement. دكتور، ال endocardium يعني valve لو كال muscle يعني؟ ال endocardium ما بي muscle، endocardium epithelia و valve، endothelia و valve. ال muscle بال myocardial، يعني بال myocardial layer، هي من اسمها muscle. مرات من نجي نسمع ممكن بال auscultation، ممكن نسمع يعني soft systolic murmur due to mitral regurg، لان ال common involvement in the valve is the يعني mitral valve، ال commonest one. ال next common is the aortic valve. ال tricuspid وال pulmonary valve rarely involved by يعني rheumatic fever. فمن نجي نخلي ال stethoscope مالتنا على patient with acute rheumatic fever، ممكن نسمع apical soft systolic murmur، apical soft systolic murmur of mitral regurg، acute mitral regurg. Okay، وفي بعض الاحيان، very rare، very rare، نسمع mid diastolic murmur of acute يعني mitral stenosis، نسميه Carey Coombs murmur، Carey Coombs murmur. هذا it is rare condition حقيقه. يعني ليش؟ لان هاي ال Aschoff nodule اللي هي degenerative يعني fibrinoid material اللي قلنا متكون من multinucleated giant cell surrounded by T lymphocyte and macrophage. هاي ال nodule تجي وين تتجمع؟ تتجمع على ال mitral valve، فتسوي لي stenosis، يعني هيك شلون يقول كحجر عثر بال mitral valve، تسوي لي stenosis. هذاك فد اكو فد soft mid diastolic murmur. حقيقة انا سامعه مرة واحده، كلش rare هو ان يصير، بس نخليه على بالنا لين بيك فد character، يعني مو مثل ال mitral stenosis اللي يصير بال for example chronic diseases، اللي هو mid diastolic rumble. هذا ال rumble اللي قلنا rumble يعني خرير الماء، هيك صوت الماء. هذا لا، يكون very soft. يعني شقد هذا faint ال mid diastolic rumble، هذا بعد شلون نقول احنا انعم منه، انعم منه. يعني هنايا شو راح يكون؟ راح يكون هذا ال murmur له اسم خاص اسمه Carey Coombs murmur، okay. ال acute regurge يعني occur in 50% of cases، 50% of cases of acute rheumatic fever. وال pulmonary valve and tricuspid valve، it is rarely to be involved، rarely to be involved. ممكن اذا صار عندي pericardial involvement ممكن اسمع pericardial friction rub، يعني pericardial rub ممكن اسمعه اذا ال pericardium is involved، okay. ال ECG changes عاده اللي ممكن تكون in a form of ST and T wave changes، يعني ممكن يصير عندي ST depression، T wave inversion، and ممكن اواجه conduction defect that is caused by heart block. يعني ال patient because of the myocardium is diseased and edematous، inflamed، فال conduction disease، ال conduction system may be diseased. يعني ممكن يصير عندي first degree heart block، ممكن يصير عندي second degree heart block، and rarely sometimes even third degree heart block، okay. هاي بالنسبه لل cardiac involvement in case of acute rheumatic fever. ال arthritis يا شباب، احد عنده سؤال لهنا يا شباب؟ okay. ال arthritis شباب، ال arthritis اللي تكون بال acute rheumatic fever عاده تكون migratory، نسميها fleeting polyarthritis، يعني usually predilect the lower limbs، lower joint of the lower limbs more than the joints of the upper limb. تكون highly painful، highly painful. من يعرف ليش highly painful؟ Anybody؟ دكتور، قلنا بسبب precipitation of nodule. اي، يعني شنو؟ Because it is inflammatory condition، صح؟ صحيح دكتور. Okay. ال prevalence مال ال arthritis in acute rheumatic fever is around 75%. عادة in order of frequency، ركزوا وياي يا شباب، in order of frequency، ال commonest joint to be involved in acute rheumatic fever is the knee joint، وبعدين ال ankle، وبعدين ال elbow، وبعدين ال wrist. Knee، ankle، elbow and wrist، okay شباب، هاي نقطة مهمة. In order of frequency، in order of frequency، the prevalence of joint involvement in case of acute rheumatic fever، knee joint is first، second is the ankle joint، the third is the elbow، and the fourth one is the wrist. Skin lesion، نعم تفضل مصطفى. لذلك نسميها migratory يعني. Yes، migratory، fleeting، يعني مره ما تلاقي ال ankle because it is، يعني شلون نقول احنا، it is autoimmune condition. تلاقي مثلا في لحظه معينه تلاقي ال knee، مثلا بكره تلاقي ال ankle بعد، وهكذا. تمام دكتور. ال skin lesion اللي راح يكون نسميه erythema marginatum، هذا كلش rare انه يعني to occur، يعني less than 5% يصير عندهم، يصير هيك في الطفح على usually on the trunk بشكل يعني شلون احنا نقول حلقات حلقات، ال margin مالته تكون red macule وال center يكون clear، يعني ال center مالتها clear skin عادي، بينما ال margins تكون red، usually on the trunk and extremities، never to occur on the face. ما يصير هذا ال rash on the face، okay. هاي الحلقات تبدي تتجمع وتلتحم واحده بالاخرى، يعني overlap يصير بيها. ال subcutaneous nodule ايضا rare، عادة 5 to 7% of patient only. هاي ال nodule تكون firm and painless، around 2 cm، 1 to 2 cm، يعني صغيره، مو كلش، لا تتوقعون فد nodule كلش كبيره. 1 to 2 cm، تكون painless firm nodule على ال extensor surface of the bone and tendons. يعني عادة تطلع لنا اما بال forearm، بال dorsum of the forearm، او on the shin of the tibia. Okay، it usually يعني help to confirm the diagnosis. هذه ال subcutaneous nodule من تجينا عادة انه it help us in a diagnosis. عادة بتظهر acutely، يعني مثل ال rash. ال rash عادة present acutely بال early stage يعني of the infection. ال nodule تتاخر 3 weeks يا دوب تطلع ورا ال acute rheumatic fever. فمرات not all patient remember recent يعني upper respiratory infection، ما يعطيك يعني history of pharyngitis، لان ما يتذكر اذا 3 اسابيع. مرات اذا كانت ال infection mild and subclinical، passed unnoticed. ال neurological involvement عادة شو يكون عندهم؟ يكون عندهم شيء نسميه Sydenham chorea. Sydenham chorea هاي شنو معنى Sydenham chorea؟ تكون short repetitive movement، نسميها sight vitus dance، يعني نوع من ال dancing movement. يعني شلون؟ هيك يلزم بايدي in milking way، يلزم ايدي in milking way. Okay، يعني واحد يلزم بايدي الاثنين. Okay، snake like tongue movement، يعني اللسان مالته يطببه ويطلعه، يطببه ويطلعه، هيك بشكل repetitive movement، repetitive movement. Okay، هذا نسميها Sydenham chorea. هاي ال Sydenham chorea عادة تتاخر، مرات تتاخر ورا ال acute attacks by 6 months، 3 to 6 months. فعاده تجي بوحدها، ما تجي with other criteria. يروح ال patient for neurological، يعني neurological consultation. They don't remember there is an evidence of acute rheumatic fever. It is more common in female. It occurs in about 1/3 of cases. 1/3 of cases. يبدون emotional lability، يعني يبدي هذا يعني ال girl اللي هي adolescent تقريبا، او يعني childhood age، تبدي يعني عندها emotional lability، خلقها ضيق، عصبية، متوترة نوعا ما. Okay، ويصير عندهم بعدين ورا ال emotional lability هاي ال abnormal movements، ال choreiform movement، حركات semi purposeful. Okay، بال hand وال feets و sometimes even بال face. هيك قلت لكم يعني يطلعون لسانهم ويطببوه، نسميها snake like يعني tongue movement. Sometimes هيك milking effect، يعني واحد بس يلزم بايدي، يعصر بايدي، اني يعني semi purpose، يعني purposeful action. والهاي ال condition عادة benign، بها يعني spontaneous recovery over few months. Okay، اللي ذول اللي يصير عندهم Sydenham chorea، اللي يصير عندهم Sydenham chorea عندهم chance 1/4 انه develop chronic rheumatic fever. من يعرف ليش؟ من يقدر يفسر لي اياها ليش؟ انه ذول اللي عندهم Sydenham chorea عندهم chance to develop chronic rheumatic fever. دكتور، هسه عندهم valve disease. اي، بس شلون يصير عندهم يعني chronic rheumatic fever؟ ليش؟ يعني من الكلام هسه قلت لكم اياه، لان ال chorea هي يا دوب 6 اشهر يا دوب طلعت، صح ولا لا؟ صح؟ ال chorea 6 month، ال chorea 6 month after the acute episode يا دوب طلعت، فمعناته already ذول اللي دخلوا ب chorea هم بال chronic cases of rheumatic fever. بس again مو كلهم، ربعهم من جماعة ال chorea يتحولون الى Chronic rheumatic fever. Okay، شنو نسوي لهم investigation شباب؟ شنو نسوي لهم investigation ال patients اللي عندهم يعني rheumatic fever، acute rheumatic fever؟ دكتور ASO titer. عافيه. اول شيء I need to prove the evidence of inflammation، فاسوي complete blood count، inflammatory parameter، ESR and C-reactive protein، تمام، حتى prove the presence of inflammation. اثنين. echo. اي okay، echo قبلها، انا بعدني بال blood investigation. اثنين، I need to prove the presence of recent يعني streptococcal infection by ASO titer، by throat swab and culture and by يعني streptococcal antigen. Okay، فذولي ممكن نسوي لهم احنا ال ASO يا شباب، معناته anti streptolysin O antibodies. هاي antibodies against O antigen of streptococcal bacteria. Okay، ال culture عاده شباب ما كلش يخدمني، ليش؟ لان اغلبهم اللي يجوني ال infection، ال acute infection راحه، فال culture عاده positive in only 10 to 25% of cases. ال serology عاده يبقى ال ASO titer، okay، وممكن ما في بعض الاحيان نحصل evidence of streptococcal antigen. بعد نسوي لهم echo مثل ما قال زميلكم، ال echo ممكن شو نشوف بيه؟ دكتور، على مود structural and valvular. تمام، ممكن اشوف بيه ال valvular involvement، ممكن اشوف بيه ال myocardial involvement، وممكن اشوف بيه ايضا ال pericardial involvement، صح ولا لا؟ ممكن اشوف pericardial effusion، ممكن اشوف acute valvular regurge، صح؟ وال dilatation of the mitral annulus، okay، وال prolapse of the anterior mitral leaflet and so on. ممكن اذا كان اكو muscle involvement راح يصير عندي failure symptoms، ممكن اشوف ال muscle is not contractile in a good way. واذا سويت ECG شنو الاقي لهم شباب؟ دكتور، ممكن arrhythmia. Heart block. ممكن heart block. عافيه، heart block، عاده نلاقي heart block. Prolongation دكتور بال PR interval. Yes، prolongation of the PR interval. زين، اسوي لهم chest X-ray، ممكن يستفادون بال chest X-ray. ممكن. شنو اشوف بيها؟ دكتور، ممكن cardiomyomegaly. عافيه. دكتور، cardio cardiac. Cardiac enlargement secondary to cardiomegaly and pericardial effusion، and sometimes rarely we can يعني face pleural effusion. يعني rare انه ال pleura مثل pericardium can be involved by rheumatic fever، but it is usually so rare. How to manage patient with acute rheumatic fever؟ اول شيء on penicillin. اول شيء يا شباب bed rest، okay، لان تعرفون ال presentation، ال patient يجي with polyarthritis، okay، فممكن اول شيء نستخدم ال bed rest، okay، and all the patient should limit، okay، their physical activity، and strenuous exercise should be avoided during the period of acute rheumatic fever. ال cardiac involvement عادة يعني necessary to be treated، especially in adolescent، in order to avoid severe mitral regurgitation and concomitant aortic regurgitation and failure symptoms. فال يعني ال cases عادة اللي not treated properly and fail to respond to acute medical therapy sometimes end with valvular replacement. يعني اذا عوف ال case ممكن ينتهي ب valve damage، وبعدين ايش راح احتاج اذا انتهى valve damage؟ Valve replacement. عافيه، valve replacement، واذا اكو complete heart block ممكن احتاج بعدين pacemaker، صح ولا لا؟ نعم دكتور. تمام، زين، antibiotic، مثل ما قال زميلكم antibiotic، which antibiotic is preferred؟ دكتور، ال benzathine. دكتور، benzathine penicillin. عافيه، benzathine penicillin، usually it is 1.2 million unit IM، or oral phenoxymethyl penicillin اللي نسميه penicillin V، 250 ملي جرام 4 times a day، usually for 10 days. هذا ك acute treatment، okay، هذا حتى eliminate the residual infection. هذا حتى انه ال infection، ال acute infection نشيلها. اذا ال patient allergic للبنسلين شنو ننطي؟ ننطي اريثرومايسين او cephalosporin. Okay، ننطي اريثرومايسين او cephalosporin. Cephalosporin يعني cephalexin مثلا، او ceftriaxone او cefotaxime، يعني ال Keflex، Claforan، ceftriaxone and so on، او Ceporex، هاي المجموعه. لكن يا شباب، هاي 10 days to acute، يعني to treat the acute infection، ما كافيه. ليش ما كافيه؟ من يعرف؟ دكتور، هنا قلنا قبل اسبوعين او ثلاث يعني صار عنده infection. اي، انا انطيت course of over 10 days to eliminate the acute infection، لكن those patients are liable for recurrent infection. يعني شايفين واحد يقول لك: دكتور، انا كل فترة تصير اللوزتين مالتي تلتهب. ملاحظين هيك؟ صاير عندنا كلياتنا، صح ولا لا؟ صح دكتور. دكتور، بسبب يمكن ال antigenicity of the bacteria. لا، هو كبكتيريا is prevalent بال population، هي بكتيريا يعني كلش quite common. يجوز انا وانت عندنا هسه، احنا carrier بس ما عندنا infection، صح ولا لا؟ فعادة those patients are liable for recurrent attack of acute rheumatic fever. فلهذا ما اريد انه another streptococcal infection تجيني بعد مرة لخي. فش ممكن نستخدم؟ نستخدم prophylaxis، يعني بنسلين. عندي اما انه راح انطي ال benzathine penicillin 1.2 مليون unit monthly، انطيها monthly لحد ما يصير عمر المريض 40. مرات حتى قسم يقول لعمر 21، قسم يقول لعمر life long ننطي ال benzathine penicillin. هذا حقيقة بيها guidelines، ما اريد ادخلكم بيها. تعتمد اذا ال initial involvement بيها carditis، اذا ال initial involvement ما بيها carditis، اذا ال initial involvement بيها carditis plus valvular involvement. يعني تعتمد على ال severity مال ال initial attack. كل ما تكون the more the severe، كل ما انا اطول باعطاء ال antibiotic. قسم ينطون 5 سنين ورا ال acute rheumatic fever، قسم ينطون لحد عمر 15، قسم ينطون لحد عمر 21، قسم ينطون لحد عمر واحد يعني 40، وقسم ينطون life long. ما عليكم بيها. الفكرة شنو؟ انه ال patient with acute rheumatic fever نخليهم على benzathine penicillin 1.2 مليون unit monthly، يعني كل شهر يضرب ابره ام ال 1.2 مليون. Okay شباب. Okay دكتور. Okay دكتور. هذا prophylactic. انا عالجت ال acute attack، لكن هذا prophylactic، نطيته prophylaxis. Okay، اذا ايضا again ممكن انه اذا allergic انطي اريثرومايسين، و sometimes يستخدمون البنسلين، يعني يسميه penicillin V او يعني phenoxymethyl penicillin. هذا oral طبعا، 250 ملي جرام twice daily. بس الاسهل انه شنو؟ انه ننطي injection 1 monthly. ليش يبدي المريض شايل علاجه وياخذه بشكل chronic؟ حتى امنع ال attacks مال ال further rheumatic fever، لان ما اريدها تصير مرة لخي. كل ما تصير rheumatic fever، كل attack it will add more damage on the heart valve. Okay. تمام. زين، قسم مثل ما قلت لكم على ال duration يا شباب، قسم يقول لك 5 سنوات بعد ال attack الاولاني نستمر على ال prophylaxis، قسم 10، قسم لل age 21، قسم لل 40. تعتمد، ما لكم علاقة بهاي التفاصيل انه for which age تخلي المريض، بس اقل duration of prophylaxis 5 years. Okay، اقل duration of prophylaxis 5 years. Okay. Okay شباب. Okay دكتور. زين، هذا كموضوع ال antibiotic بال treatment. ال spectrum الثاني، احنا مو قلنا it's an inflammatory condition؟ infection واكو cross يعني cross reactivity by يعني ال immune system، فانا احتاج anti inflammatory، صح ولا لا؟ صح دكتور. نعم دكتور. okay، اي نعم، فنستخدم الاسبرين يا شباب، الاسبرين especially in cases of arthritis. عادة الاسبرين ايضا يعني يفيدنا ك therapeutic trial، ننطي الاسبرين in high doses، يعني 60 ملي to 100 ملي per kg. يعني تخيلوا انه مثلا اذا مريض يعني وزنه 70 كيلوغرام، يعني ياخذ 70 حبه من هذا الاسبرين ابو ال100 باليوم. يعني في higher doses is required per day، usually it's given in a 6 divided doses. ما معقول انطي مريض 70 حبه باليوم، صح ولا لا؟ فانا ايش راح انطي المريض مالتي؟ انطيه 6 divided doses، يعني هذا يعني ال treatment مالته اقسمه على 6، يعني شكل ست دفعات. ال maximum dose of يعني اسبرين بال acute rheumatic يعني fever is 80 جرام، 80 جرام per day، يعني 80 حبه من هذا ابو ال100، okay، او 40 حبه من هذا ابو عفوا، يعني 20 حبه من هذا ابو 16 حبه، sorry، من هذا ابو ال 500، او 8 حبات من هذا ابو الالف، يعتمد على ال dose الموجود. المهم انت تحسب ال maximum dose 80 جرام per day وتقسمها بشكل 6 divided doses. اكيد وياها gastric protection، تعرفون هذا irritant الاسبرين، تمام شباب؟ وتخلي بالك دائما من تنطي اسبرين، خلي بالك على ال side effect مال الاسبرين اللي هي nausea، ممكن يصير tetanus، sometimes even deafness، okay؟ والاسبرين as an acid can cause acidosis، lactic acidosis and tachypnea. عادة الاسبرين usually يا شباب من ننطيه، especially ال cases اللي عندهم arthritis، راسا نشوف response within 24 hour. within 24 hour from giving aspirin راح تشوف ال response، ال inflammatory parameter ك C-reactive protein و ESR تبدي تقل، وتشوف انه ال patient get well، يعني well over 24 hour. يعني انطيته اليوم، باكر يقول لك انا صرت كلش زين. حتى قبل ما كان عندهم facilities for the diagnosis، يستخدمون الاسبرين as an therapeutic trial، يستخدمون الاسبرين ك therapeutic trial بال patients with rheumatic fever. يعني شلون؟ ما متاكدين من ال diagnosis، ينطون اسبرين ويشوفون ال response. اذا المريض صار زين راح يقولون yes، this is rheumatic fever، okay؟ okay يا شباب؟ okay دكتور. عادة زين، ايش قد لحد ايش قد نستمر على الاسبرين؟ دكتور، مو قلنا نشوف ال ESR؟ عافيه، لحد من ESR، okay، gradually tailed off، لحد لما تنزل ال inflammatory marker in guided by the ESR. okay شباب؟ بما ان اكو بديل الاسبرين، يعني اذا كان عندك اكو ممكن نستخدم other non steroid، وممكن نستخدم الستيرويد، يعني glucocorticoid هو inflammatory، بس الاسبرين عاده ينطيني dramatic response، dramatic response. okay، ممكن نستخدم ال glucocorticoid، يعني اذا ال patient بقى يعني عنده severe carditis مثلا، عنده مثلا ال patient severe arthritis، ال patient not responding well on the aspirin، معناته ان ال inflammation is ongoing واحتاج other inflammatory agents. نستخدم البريدنيزولون يا شباب in a dose of 1 to 2 milligram per kg and again should be continued along the time that the ESR is high and gradually taper the dose once the ESR is normalized. يعني نفس يعني فكرة الاسبرين، لكن not routine، ما استخدم ال steroid routinely، لان تدرون انا already عندي infection، فما استخدم ال steroid routinely. اذا ال patient intolerable، يعني الاسبرين is contraindicated، ال patient has intolerable side effect for the aspirin or the symptoms is persistent despite the use of aspirin. يعني مثلا ال patient باقي arthritis وباقي carditis وما يتحسن كلش زين على الاسبرين. We can add steroid prednisolone in a dose of 1 to 2 milligram per kg, also given in divided dose. ونفس ال principle استمر عليها لحين ان ال ESR normalize, okay. ال chronic rheumatic heart disease شباب، ال chronic rheumatic heart disease يعني تقريبا يعني عادة ال chronic valvular heart disease develop in about one half of those with acute rheumatic fever. ال more common chronic rheumatic heart disease more common in women than in men. تقريبا 2/3 يصيرون بال women, okay. احنا وين تصير المشكلة شباب؟ المشكلة انه يجونا هذول ال case of chronic rheumatic heart disease. مثلا تجينا female هسه عمرها 30 سنة with mitral stenosis، لكن هي didn't report the attack of acute rheumatic fever. ليش؟ ليش شباب؟ هسه انا حكيت لكم، تجي ال attack sometimes mild yes and pass unnoticed. فمن تجي تسالهم هم denies، يقول لك دكتور لا والله لا يصير عندها pharyngitis ولا recurrent ولا كان كل شيء بيها. هاي هالفترة دكتور من شهرين وجاي صارت تختنق. تيجي تفحص مثلا ال valve تلاقيه thickened, calcified, okay, with severe mitral stenosis، داخله يعني ب dilatation بال heart, okay. فلكن من تجي هو بالحقيقة rheumatic، ال cause مالته rheumatic, but because of the family and the patient didn't pay يعني شلون نقول احنا vigilant attention for that attack, they passed يعني unnoticed, okay. ال mitral valve is the commonest to be affected in case of rheumatic fever in about 90% of cases, while aortic valve in about 50% of cases. ال tricuspid وال pulmonary شباب، ال tricuspid وال pulmonary عادة يكونون هم rare to be involved but could be involved، لكن usually it is rare. ال mitral stenosis عادة يكون pure mitral stenosis in 25% of cases, while it is combined in 40% of cases. يعني عادة ال valve اللي نشوفه involved عادة بال rheumatic يعني heart disease نشوف mitral stenosis with mitral regurg. Pathologically speaking، ليش زين؟ ليش يصير mitral stenosis ويصير mitral regurg at the same time؟ ليش؟ Pathologically speaking, ال valve is going to be calcified, thickened, calcified, fibrosed. فشنو؟ لا يفتح زين ولا يسد زين، يعني مفتوح شويه، مفتوح شويه، بس بنفس الوقت ما يسد. تتخيلون شباب؟ فهمتوا علي شباب ال pathology؟ واضح شباب؟ واضح شباب. Okay، فال valve ايش راح يكون؟ ال valve يعني stenosed and incompetent at the same time. ليش؟ لان ال valve thickened, calcified with rigidity، مفتوحة شويه، لكن لا يقدر يسد ولا يقدر يفتح زايد. احنا نقول واقف على النص. ف stenosis and incompetence at the same time. واضح شباب؟ واضح دكتور. دكتور، يعني هسه ممكن يجي بس mitral stenosis، ممكن يكون mixed، وممكن بس mitral regurg. ممكن هاي، ممكن هاي، ممكن، لكن usually عادة يكون stenosed and incompetent at the same time. تمام دكتور. Okay شباب، هسه ان شاء الله المحاضرة ناخذ break 15 minutes, okay؟ Okay. صعد عند الروماتيزم، ايش يقصد؟ يعني هي نفس ال rheumatic fever؟ لا، هذول يقصدون يعني بالتحليل طالع عندها ESR. تمام دكتور. اي نعم. Okay، شكرا. Okay، يلا see you.